Wel, bore da bawb, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Gwnewch ni weddio a chyflwyno yr oedfa i'r arglwydd. O, Dduw ein tad, ffad yn harglwydd Iesu Grist. Rydyn ni yn dyfolu di yn awr, ac arglwydd rydyn ni am i ti i gael dy fawrygu. I ni am i ti i dderbyn y clod rwy ti yn ei heiddi. Ac arglwydd rydyn ni am i hynny ddigwydd trwy'n addoliad ni y bore yma. Wrth i ni glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthyn ni. Gwrth i ni ymateb i'r pethau hynny. Wrth i ni ganu a gweddio gyda'n gilydd. Arglwydd wrth i ni fyfyrio a meddwl amdana ti. O arglwydd, gad i ni weld pethau rhyfeddol, a gad i ni gredu y pethau hynny, gad i'n calonau ni i gael eu cynhesu, ac i arglwydd gad i ni dyfolu di, a phob peth sydd gennym ni arglwydd ni'n cyffesu fod hynny'n gallu bod yn anodd ar y degau, wrth i ni fod ar wasgar fel hyn, ac yn gwynebu pob math o sefyllfaoedd cymleth, a felly arglwydd unwaith eto ni angen dy help ti. Cymorth dy ysbryd glân di i ddod ac i'n codi ni mewn mawl ata ti. Arglwydd helpa ni felly a bydd gyda ni nawr. Amen bod ni'n gofyn y pethau yma, nid yn ein enw'n hunan, ond yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, ni barhau i addoli trwy ganu emyn gyda'n gilydd. Ni'n mynd i ddarllen nawr o air ein Duw ni, ac i ni'n troi bore yma at ddiwedd Ioan 16. Ac mewn ffordd ni'n tynnu at ddiwedd yr adran yma. Ni wedi bod yn ddyfers sbel nawr lle mae Iesu yn siarad efo'i ddisgyblion, yn esbonio rhyw gymaint o'r hyn sydd i ddod. Ac ym mhenod 17, fyddwn ni'n gweld Iesu'n gweddio, a dyna fydd diwedd yr adran estynedig yma, ond nawr ni'n clywed diwedd beth sydd gen Iesu i'w ddweud wrth y disgyblion. Felly, Ioan pennod 16 ac dechrau yn adnod 16. Dyma air ein Duw ni. Ymhen ychydig amser, ni byddwch yn fy ngweld i ddim mwy. Ac ymhen ychydig wedyn fe fyddwch yn fy ngweld. Yna meddai rhai o'i ddisgyblion wrth ei gilydd, beth yw hyn mae'n ei ddweud wrthym?
ymhen ychydig amser ni byddwch yn fy ngweld i, ac ymhen ychydig amser wedyn fy byddwch yn fy ngweld, ac oherwydd fy mod i'n mynd at y tad, beth meddent yw'r ychydig amser yma mae'n sôn amdano? Nid ydym yn deall am beth mae'n siarad. Sylweddolodd Iesu ei bod yn awyddus i'w holi, ac meddai wrthynt, ai dyma'r hyn rydych yn ei drafod gyda'ch gilydd? Fy mod i wedi dweud, ymhen ychydig amser ni byddwch yn fy ngweld i, ac ymhen ychydig amser wedyn fy byddwch yn fy ngweld? Yn wir rwy'n dweud wrthych, byddwch chwi yn wylo ac yn galaru, a bydd y byd yn llawenhau. Byddwch chwi'n drist, ond fe droi'r eich tristwch yn llawenydd. Mae gwraig mewn poen wrth esgor gan fod ei hamser wedi dod, ond pan fydd y baban wedi ei eni, nid yw hi'n cofio'r gwewyr ddim mwy, gan gymaint ei llawenydd fod plentyn wedi ei eni i'r byd. Felly chwythau, rydych nawr mewn tristwch, ond fe'ch gwelaf chwi eto, ac fe lawenha eich calon, ac ni chaiff neb ddwyn eich llawenydd oddi arnoch. Y dydd hwnnw ni byddwch yn holi dim arnaf. Yn wir rwy'n dweud wrthych, beth bynnag a ofynnwch gan y tad yn fy enw i, bydd ef yn ei roi i chwi. Hyd yn hyn nid ydych wedi gofyn dim yn fy enw i. Gofynnwch ac fe gewch, ac felly bydd eich llawenydd yn gyflawn. Yr wyf wedi dweud y pethau hyn wrthych ar ddamhegion. Mae'r amser yn dod pan na fyddaf yn siarad wrthych ar ddamhegion ddim mwy, ond yn llefaru wrthych yn gwbl eglur am y tad. Yn y dydd hwnnw byddwch yn gofyn yn fy enw i. Nid wyf yn dweud wrthych y bydda fi'n gweddio ar y tad dros y chwi, oherwydd mae'r tad ei hun yn eich caru chwi, am i chwi fy ngharu i, a chredu fy mod i wedi dod oddi wrth ddiw. Deithim oddi wrth y tad, ac rwyf wedi dod i'r byd. Bellach rwyf yn gadael y byd eto ac yn mynd at y tad. Meddai ddisgyblion ef, dyma ti nawr yn siarad yn gwbl eglur. Nid ar ddameg rwyt ti'n llefaru mwyach. Yn awr fe wyddom dy fod yn gwybod pob peth, ac nad oes arnat angen i neb dy holi. Dyna pam rydym yn credu dy fod wedi dod oddi wrth ddiw. Atebodd Iesu hwy, a ydych yn credu yn awr? Edrychwch, mae amser yn dod, yn wir y mae wedi dod, pan gewch eich gwasgaru bob un i'w le ei hun, am gadael i ar fy mhen fy hun. Ac eto, nid wyf ar fy mhen fy hun, oherwydd mae'r tad gyda mi. Rwyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i chwi yno fi gael tangnefydd. Yn y byd fe gewch orthrymder, ond codwch eich calon. Rwyf fi wedi gorchfygu'r byd. Amen. Amen. Wel, diolch i Dduw am ei air i ni'r bore yma. Nawn ni weddio unwaith eto, nawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dad, ni'n diolch i ti am dy air di. Diolch fod gen ti neges ar ein cyfer ni y bore yma. Ni'n diolch fod air di yn dangos y gwirionedd i ni. Dy fod ti ddim yn cuddio y gwir oddi wrthyn ni, ond dy fod ti yn rhybuddio ni o'r hyn mae dy bobl di yn mynd i wynebu. Yr gorthrymderau yma sydd yn sicr o ddod i'n rhan ni. Ond arglwydd ni'n diolch i ti fod na hefyd eirio gysur i dy bobl di fan hyn. Beth bynnag i ni'n ei wynebu fod dim angen i ni ofni, ond ein bod ni'n gallu profi tangnefedd trwy'r arglwydd Iesu Grist, ein gwaredwr ni. A ni'n diolch
o'r newydd amdano fe. Diolch fod wedi dod mwyn ennill y fuddugoliaeth ac mwyn achub pob un sy'n credu ynddo fe ac mwyn ein cadw ni. O, ni'n diolch bod na ddewyd bod na neb yn gallu yn cymryd ni o'i ddwylo fi. Ac arglwydd, mae y geiriau yna mor werthfawr i ni wrth i ni wynebu byd mor dywyll a chyfnod mor ansicr. Diolch ein bod ni yn saff yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac Dad, ni'n gofyn nawr y bydd y geiriau yma yn anogaeth i ni fel dy bobl di. Ac arglwydd i unrhyw un sydd yn gwrando'r bore yma sydd ar hyn o bryd gwybod bod nhw ddim yn perthyn i ti neu falle yn ansicr arglwydd. Gad i'r hyn sy'n cael ei gynnig i dy bobl di i ddenu yr rhain at y ti dy hun, os gweli di fod yn dda. Dad, helpa ni nawr yn ein gwendid ni. Arglwydd bydd yn agos ato ni, os gweli di fod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, gawn ni stori i'r plant nawr cyn bod ni'n canu gyda'n gilydd. Wyt ti erioed i cael dy ddal yn y glaw? Mae hi'n arllwys i lawr a roedd hi yn socian a fi'n teimlo'n miserable. Ddim yn hapus o gwbl a just yn meddwl pryd ydy hwn mynd i gorffen. Phew! Fi adre mas o'r glaw a fi'n hapus. Pam ydw i wedi bod mas yn y glaw heddiw? Wel, yn y darlleniad, roedd Iesu yn dweud wrth y disgyblion bys o rhywbeth ofnadwy yn digwydd. Rhywbeth drist bys yn neud nhw yn teimlo'n drist iawn. Ac wrth gwrs, oedd yn gywir. Roedden nhw yn drist, yn gweld ei ffrind yn dioddef gymaint o bwyn ac yn marw ar y groes. Ond, oedd Iesu hefyd wedi dweud wrthyn nhw cyn hynny, bysa'r tristwch ddim yn para, bydden nhw ddim yn teimlo'n drist am byth. Ac eto, roedd e'n gywir. Roedden nhw llawen dros ben wrth weld ei ffrind, wrth weld Iesu wedi atgyfodi, wedi dod nôl i fyw o'r meirw. Fel fi yn dod adre, mas o'r glaw, o'n i'n teimlo'n hapus. Oedd nhw yn hapus i weld ei ffrind, roedd y tristwch drostodd. Nawr ni gallu teimlo'r llawenydd yna eto heddiw. Mae'n anodd iawn weithiau i teimlo'n hapus. Mae pethau yn neud ni'n drist. Mae pethau yn neud bywyd yn anodd. Ni'n poeni am pethau. Ond os ni'n credu y gwirionedd yma, mae Iesu yn rhoi y llawenydd yna i ni. Nawr, mae'n adnod yn y Beibl lle ni gallu atgoffa ein hunan o hwn. Llawenhewch yn yr arglwydd bob amser. Fe dywedodd eto, llawenhewch. Filipiaid 4, adnod 4. Nawr, os chi'n nabod y can Wheels on the Bus, byddwch chi hefyd gallu canu'r geiriau yma i'r tôn. Symudiadau gallu ni wneud i fynd gyda fe i helpu ni cofio. Llawenhewch yn yr arglwydd. Llawenhewch bob amser. Llawenhewch yn yr arglwydd, dywedaf eto, llawenhewch. Filipiaid 4, adnod 4. Llawenhewch yn yr arglwydd, llawenhewch bob amser. Llawenhewch yn yr arglwydd, dywedaf eto, llawenhewch. Filipiaid 4, adnod 4. Unwaith eto gyda canu a dawnsio. Llawenhewch yn yr arglwydd, llawenhewch bob amser. Llawenhewch yn yr arglwydd,
i orffen i'r plant bore yma. Cofia, does dim ots pa mor gwael mae sefyllfa, pa mor drist ti wir yn teimlo. Os ni'n cofio'r gwirionedd yma am Iesu, ac am ei cryfder fe, ac am ei gariad fe, byddwn ni gallu llawenhau ynddo fe. Wel, trowch gyda fi i'r adran a ddarllenon ni gyda'n gilydd yn gynharach. Ac os o'ch chi di gwrando wythnos diwetha, a byddwch chi'n gwybod oedd y neges oedd gyda ni wythnos diwetha yn arbennig ar gyfer pobl sydd ddim yn Gristnogion. Hynny yw, nid bod dim byd i bawb arall, ond roedd e'n neges penodol i'r rheini sydd ar hyn o bryd yn perthyn i'r byd yn hytrach na perthyn i'r arglwydd Iesu Grist. Wel, wythnos yma, mae'r neges i gyda ni yn arbennig i Gristnogion. Yn arbennig i'r bobl hynny sydd yn barod wedi rhoi eu ffydd nhw yn yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, os ych chi ddim yn Gristion eto, neu os ych chi ddim yn siŵr lle ych chi'n sefyll, please, peidiwch switcho bant. Fi ddim eisiau chi stopio gwrando.
Ond mae'n bwysig bod chi yn deall hyn o'r dechrau. Fod y pethau ni'n mynd i fod yn clywed amdanyn nhw, y pethau ni'n mynd i fod yn i ystyried, y neges yma sydd gan air Duw i ni, mae'r cysur a'r anogaeth sydd yng ngeiriau Iesu fan hyn, maen nhw i bobl Dduw. Maen nhw'n cael eu gynnig i bawb, i chi. Ond mwyn i'r pethau yma fod yn wir i chi, mae angen i chi'n gyntaf fod yn un o bobl yr arglwydd. Mae angen i chi fod wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist fel eich gwaredwr chi. Ac y neges sylfaenol sydd gyda ni y bore yma yw hyn. Sdim ot be sy'n digwydd, na pa mor wael mae'ch sefyllfa chi yn mynd, i chi yn gallu bod yn dawel eich meddwl. Gan wybod cewch chi weld Iesu a bod eich bywyd tragwyddol chi yn saff yn ei ddwylo e. Mae ddweud hynny eto, mae'n lot i gymryd i fewn, ond ysdim ots be sy'n digwydd, pa mor wael mae'ch sefyllfa chi'n mynd, gallwch chi fod yn dawel eich meddwl yn gwybod cewch chi weld Iesu a bod eich bywyd tragwyddol chi yn saff yn ei ddwylo cadarn ef. Mae calonnau y disgyblion yn gythryblus fan hyn. Chi'n gweld hynny, maen nhw'n troi ac yn siarad gyda'i gilydd yn dyn nhw. Dyn nhw ddim yn deall beth sy'n mynd ymlaen. Dyn nhw ddim yn deall be mae Iesu'n golygu. Dyn nhw ddim yn hoffi'r hyn maen nhw'n clywed am beth fe yn i gadael nhw. A dyn nhw ddim yn deall sut mae e'n mynd i ddod yn ôl atyn nhw. A felly mae Iesu yn i cysuro nhw. Mae'n dweud, peidiwch â phoeni. Dim os be sy'n digwydd, chi'n mynd i fy ngweld i eto, a fe fydd popeth yn iawn. A mae'n chydig bach o amwysedd yn yr adran yma. At pryd mae Iesu yn cyfeirio? Efe pan fydd e'n dod nôl atyn nhw ar ôl iddo fe atgyfodi ar y trydydd dydd? Neu efe pan fydd e'n dod nôl atyn nhw trwy ei ysbrydau ar ddydd y Pentecost? Neu y dydd yna pan fydd e'n dychwelyd yn ei ail ddyfodiad ar ddiwedd amser? A mae yna amwysedd, ond mewn ffordd bydde fe'n anghywir i ni wahanu'r pethau yna yn ormodol o'i gilydd. Achos wrth gwrs maen nhw'n gyd yn gysylltiedig â'i gilydd. Hynny yw, mae Iesu yn mynd i ddod nôl yn fyw ar y trydydd dydd oherwydd pwy yw e. Fe yw'r Meseia, fe yw'r un cyfiawn, yr un sydd wedi roi ei fywyd dros ei bobl a sydd yna yn dychwelyd, yn cymryd ei fywyd yn ôl at y fe hun. Ac wrth gwrs, ar sail hynny, mae e'n mynd i fynd ac yn mynd i anfon yr ysbryd glân. Ac ar sail hynny hefyd, mae e ar ddiwedd amser yn mynd i ddychwelyd i farnu'r byd ac i gasglu ei bobl at y fe ei hun. A felly yr un syniad sydd di plethu trwy hyn i gyd, sef, sdim os beth sy'n digwydd, na pa mor wael mae'ch sefyllfa chi yn mynd, heddi yn yr wythnosau sy'n dod, neu tan ddiwedd amser, i chi'n gallu bod yn dawel eich meddwl, yn gwybod cewch chi weld Iesu, a mae'ch bywyd tragwyddol chi yn saff ynddo fe. Nawr, wrth gwrs, mae Iesu'n barod wedi rybuddio i ddisgyblion, fod yna erledigaeth yn mynd i ddod i'w rhan o, a felly dyna yn arbennig sydd gyda fe mewn meddwl yn yr adran yma. Ond dyw e ddim yn gyfyngedig i hynny. Sa'n gwybod beth yw'r heriau chi'n gwynebu ar hyn o bryd? Sa'n gwybod beth yw'r pethau mawr chi'n brwydro yn ei herbyn nhw? Beth yw'r ofnau sydd yn eich meddwl chi? Ond beth bynnag chi'n gwynebu, mae'r arglwydd Iesu Grist y bore yma eisiau eich annog chi a'ch cysuro chi. A felly, be ni'n mynd i wneud yn y bon yw just ystyried yr un
syniad yma, yr un pwynt yma, ond mewn gwahanol ffyrdd. Falle os chi'n hoffi cerddoriaeth clasurol, byddwch chi'n gyfarwydd efo darnau variations on a theme. Hynny yw, un thema, ond yna'n cael ei gyflwyno mewn gwahanol ffyrdd i ni. Wel, dyna sydd yn ni fan hyn. Yr un syniad yma, ond mae'n dod drosodd i ni mewn gwahanol ffyrdd. A peth gyntaf felly fi eisiau ni edrych arno fe yw yr egwyddor, y principle, yr egwyddor cyffredinol mae Iesu'n y gyflwyno. Mae'n dod allan yn amlwg i ni yn adnod 33. Rwyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i chwi yno fi gael tangnefedd. Yn y byd fe gewch o'r thrymder, ond codwch eich calon, rwyf fi wedi gorchfygu'r byd. A mae Iesu fan hyn yn gosod y peth allan yn hollol glir, neu gywe. Mae'n dweud, mae yna broblemau mynd i ddod, gorthrymderau. Mae'n dweud, yn y byd fe gewch o'r thrymder. Mae'n sicr, sdim amheuaeth, sdim cwestiwn. Falle bydd y pethau anodd ni'n gwynebu yn dod mewn ffurfiau gwahanol, bydd e'n edrych yn wahanol, y mywydau gwahanol bobl, falle bydden nhw'n dod mewn graddau gwahanol, fydd y gorthrymder yn gryf iawn ym mhrofiad rai ac yn llai ym mhrofiad eraill, ond mae Iesu'n glir fan hyn, does yna neb yn mynd i fyw i bywyd nhw heb unrhyw broblemau, heb unrhyw ddioddefaint, heb unrhyw wrthwynebiad. Ac y gwir yw, mae hynny'n fwy amlwg y mywyd y Cristion ac y mywyd neb. Achos mae'r Cristion, ar ben yr holl problemau mae pawb yn y byd yn ei gwynebu, mae'r Cristion hefyd yn gwynebu gwrthwynebiad gan y diafol, gan y byd, a'r frwydr personol yna gyda'r pechod sydd yn dal i'n maglu ni. Ond mae Iesu'n gwneud y mor amlwg i ni fan hyn. Chi yn mynd i wynebu gorthrymderau. Ac mae hynny mor bwysig i ni gofio, achos fi wedi tynnu'ch sylw chi at hyn sawl gwaith o'r blaen, ond mae yna gelwydd sy'n cael ei ddysgu gan rai pobl, a maen nhw'n galw hunan yn Gristnogion, a maen nhw'n dweud, os i chi yn Gristion, os i chi'n dilyn Iesu yn ffyddlon, yna fe gewch chi iechyd a chyfoeth a llwyddiant. Dyna'r unig pethau fydd yn dod i'ch ran chi. Os oes problemau'n dod i'ch ran chi, chi'n neud rhywbeth yn wrong. Na, meddwl Iesu, yn y byd fe gewch o'r thrymder. Ac eto yng nghanol hynny, mae Iesu yn cynnig tangnefedd yn dydy. Mae'n dweud wrth i ddisgyblion y fan hyn, peidiwch ag ofni, peidiwch â phoeni, codwch eich calon. Sut? Sut ni'n gallu gwynebu'r byd tywyll yma a profiadau anodd bywyd efo heddwch yn y galon ac efo'n calonau ni wedi i codi fel petai? Wel, rwyf fi wedi gorchfygu'r byd, meddwl Iesu. Sa'n gwybod sydd chi'n teimlo am seirff, am nadredd. Sa'n meindio nhw. Mae rai pobl yn i ofni nhw yn fawr, a chi'n deall pam yn di chi. Achos mae yna nadredd yn y byd sydd yn hynod o beryglus. Mae nhw'n wenwynig. Mae'r cobras, a'r mambas, a'r rattlesnakes. Os mae nhw'n eich brathu chi, yna chi mewn trwbl. Os nag chi'n cael help yn sydyn, chi'n mynd i farw. Ond beth petai yr gwenwyn yn cael ei gymryd i ffwrdd? Wel, bydd y brathiad yn neidr yn dal i fod yn boenus wrth gwrs. Hynny yw, mae'r danedd, yr fangs, siarp yma fel rhyw nodwyddau bach. Bydde fe'n brifo, bydde fe ddim yn beth braf,
Ac eto bydde fe ddim yn eich lladd chi na. Wel, mae Iesu fan hyn yn dweud wrth i ddisgyblion, fi wedi cymryd i ffwrdd gwenwyn y byd. Fi wedi cymryd i ffwrdd pwer marwolaeth. Ac i chi mynd i brofi pethau amlyserus, mae yna brofiadau anodd, poenus yn mynd i ddod i'ch ran chi. Chi'n mynd i wynebu gwrthrynder, does dim ansicrwydd am hynny, ond codwch eich calon. Rwy fi wedi gorchfygu y byd. Dyw'r pethau yma ddim yn gallu cymryd i ffwrdd ein bywyd tragwyddol ni. Dyw'r pethau yma ddim yn gallu'n gwahanu ni oddi wrtho fe. Felly na'r egwyddor, i ni'n saff. Ni'n saff yn nwylo yr arglwydd Iesu, buddigoliaethus. Ond yna, dod at y peth o ongl chydig yn wahanol, mae Iesu, dwi ddim jyst yn rhoi egwyddor, mae e hefyd yn rhoi darlun i ni. Felly, na ni edrych ar y darlun mae'n rhoi yn adnod 21. Mae graig mewn poen wrth esgor, gan fod ei hamser wedi dod. Ond, pan fydd y baban wedi ei eni, nid yw hi'n cofio'r gwewyr ddim mwy gan gymaint ei llawenydd fod plentyn wedi ei eni i'r byd. A mae Iesu fan hyn, mae'n defnyddio darlun sy'n ymddangos mewn sawl man yn yr ysgrythur. A dim amser i edrych arno nhw nawr, ond y syniad mae'r darlun yma'n ei gyfleu o hyd yw fod yna gyfnod anodd sy'n cael ei ddilyn gan gyfnod o lawenydd ac o fendith mawr. Mor boenus yw genedigaeth plentyn, mae'r hyn sy'n cyrraedd yn y diwedd mae werthau. Yn wir mewn un ystod, mae'r boen, yr ymdrech yna sy'n cael ei roi wrth esgor ar y plentyn, mae hynny yn ychwanegu at y llawenydd a'r ryddhad yna pan mae'r bywyd newydd yn dechrau. A mae'r darlun yma mae Iesu yn ei ddefnyddio fan hyn, mae'n un hynod o bwerus, achos mae yn esiampl sy'n cyfleu mor glir y ffaith bod ni yn byw mewn byd syrthiedig. Hynny yw, mae'r hyn sy'n cael ei sôn amdano fe, graig yn rhoi genedigaeth i blentyn, mae'n dangos mewn ffordd hynod o fyw y ffaith ein bod ni'n byw mewn byd o bechod. Byd sydd wedi cwympo i bechod a felly sydd yn dioddau canlyniadau pechod yn y byd. Chi'n darllen ôl yn y dechreuad. Mae Duw yn creu pobl ar ei lun a'i ddelw a rhan o'r fendith mae'n i rhoi i'r bobl yma yw amlhewch, byddwch ffrwythlon, llenwch y ddaear. A dyma un o'r ffyrdd mae Duw di roi mwyn i ni ddangos bod ni yn bobl ar ei lun a'i ddelw yw ein bod ni yn creu bywyd newydd. Pobl bach ar ein llun a'n delw ni. Ond wrth gwrs, mae'r cwymp yn digwydd ac yn sbwylio hynny. Rhan o'r felltith mae Duw yn cyhoeddi yn erbyn y ddynoliaeth ac yn benodol i'r wraig yw fod geni plant nawr yn mynd i fod yn anodd. Mae'r cyfnod o ddisgwyl yn mynd i fod yn hir ac yn boenus ac mae'r esgor ei hun yn mynd i fod yn rhywbeth peryglus. Ac wrth gwrs cofiwch, ni'n sôn fan hyn am gyfnod cyn epidurals, cyn yr gas and cyn bod llawer o wragedd yn gallu mynd i ysbyty a cael gofal ag glendid yr ysbyty. Mae dal yn anodd heddiw, mae'n llawer rwyddach nag o fe, ac eto'r hyn mae geni plentyn yn ei gyfleu yn ei hanfod yw
fod yna rhywbeth yn bod ar y byd, fod yr hyn oedd fod yn fendith yn y cychwyn wedi troi yn broses anodd, yn rhywbeth poenus. Maen nhw'n dweud os mae dynion oedd yn cael plant, mae dim ond un plentyn fydde gan pob teulu, a mae'n siŵr bod yna wirionedd yn hynny. Falle'r cwestiwn sy'n cael ei ofyn fwyaf wrth i blentyn cael ei eni yw faint yn hirach. Ydy e bron yma? Ydy hwn bron drosodd? Ond, adnod 21, mae graig mewn poen wrth esgor gan fod ei hamser wedi dod, ond pan fydd y baban wedi ei eni, nid yw hi'n cofio'r gwewyr ddim mwy, gan gymaint ei llawenydd fod plentyn wedi ei eni i'r byd. Iesu eisiau pwysleisio fan hyn. Mae'r amser sydd gyda ni yn y byd yn mynd i fod yn hir ac yn boenus mewn gymaint o ffyrdd. Falle bod chi'n ymwybodol o hynny y bore yma. Ond fydd e werth e. Mae'r bywyd sydd i ddod mynd i fod yn werth e. Pan ddaw yr arglwydd Iesu yn ôl, byddwn ni yn anghofio yr hyn sydd wedi bod. Neu yn wir, fydd yr hyn ni wedi brofi a wedi ddiodde ei fwyn dim ond yn ychwanegu at y llawenydd ni'n brofi yn ei bresenoldeb. Ac oedd y disgyblion mynd i brofi hynny mewn ffordd real iawn yn y dyddiau nesaf. Felly, gyda chi edrych arno fe nawr eto o ongl gwahanol. Ni wedi gweld yr egwyddor, a ni wedi gweld y darlun yma mae Iesu'n defnyddio, ond nawr gyda chi edrych ar un esiampl. Ac yr esiampl sydd dyn ni i ddechrau yw profiad y Pasg, profiad y disgyblion dros benwythnos y Pasg. Adnod 20. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, byddwch chi yn wylo ac yn galaru, a bydd y byd yn llawenhau. Byddwch chi'n drist, ond fe droi'r eich tristwch yn llawenydd. Adnod 22, felly chwyther ydych yn awr mewn tristwch, ond fe'ch gwelaf chwi eto ac fe lawenha eich calon, ac ni chaiff neb ddwyn eich llawenydd oddi arnoch. Ac adnod 32. Drychwch, mae amser yn dod. Wir, mae'n wedi dod pan gewch eich gwasgaru, bob un yw le hun am gadael i ar fy mhen fy hun. Ac eto, nid wyf ar fy mhen fy hun, oherwydd mae'r tad gyda mi. Rwyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i chwi yno fi gael tangnefedd. Yn y byd fe gewch o'r thrymder, ond codwch eich calon, rwyf fi wedi gorchfygu'r byd. Roedd yna rhywbeth ofnadwy ar fi'n digwydd ym mhrofiad y disgyblion. Roedd Iesu, yr athro, yr arglwydd, y meistr, yr un o'n nhw wedi gadael popeth mwyn i ddilyn, yr un o'n nhw wedi gosod i gobeithio nhw yn llwyr arno fel y Mesaia, roedd yn mynd i gael ei arestio a i gyhuddo ar gam a'i ladd. Oedd yn mynd i gael ei drin yn y ffordd mwyaf creulon, ac yna mynd i gael ei ladd yn y ffordd mwyaf gwaradwyddus, yn mynd i gael ei groes hoelio. Ac i'r disgyblion, ar y dydd Gwener hwnnw, oedd yn mynd i edrych i bob pwrpas fel bod y byd wedi ennill, a fod Iesu wedi colli. Wrth iddo fe hongian ar y groes yna, ac yna wrth i'w gorff gael ei gladdu mewn bedd, iddyn nhw oedd yn mynd i edrych a teimlo fel bod y cwbl ar ben. Pan ddath yr milwyr i'w arestio, beth o'n nhw'n mynd i wneud? Wel, o'n nhw'n mynd i'w adael e. Ffoi a'i adael ei wynebu hynny ar ei ben ei hun. Ac lle ni'n ffindo nhw ar y dydd Sul yma, mae rai o'n nhw wedi gadael, ond mae'r gweddill ohonyn nhw'n cuddio mewn stafell. Ac yn anobeithio
Hyd yn oed fan hyn, dyn nhw ddim yn deall y peth, maen nhw yn gythryblus. Wrth i Iesu ddweud bod e'n mynd o'n mynd i ddod nôl, dyn nhw jyst ddim yn deall y peth, dyn nhw ddim yn gwybod am beth mae'n siarad. Beth oedden ni gwynebu nhw? Wel, ofn, anobaith, ansicrwydd, cywilydd, euogrwydd. Ond yna, chi'n neidio i ddydd Sul, y trydydd dydd, a mae'r cwbl yn cael ei droi ben i weired yn ydy. Mae'r bedd yn wag, mae'r gragedd yn dod at y disgyblion i ddweud bod nhw wedi gweld rhywbeth ac mae'r disgyblion i ddechrau gwrtho'r credu, ond yna mae Iesu ei hun yn ymddangos iddyn nhw ac mae'r fath lawenydd. Yn sydyn, mae popeth maen nhw wedi brofi dros y dyddiau diwethaf, mae'n cael ei roi o'r neilltu. Nawr bod nhw'n ei weld mae'n fyw. Mae'r egwyddor, maen nhw wedi clywed amdano fe, a'r darlun sydd wedi cael ei gyflwyno iddyn nhw, mae'r pethau yna nawr yn cael ei gweld mewn reality. Mae'r egwyddor a'r darlun fan hyn yn cael grym oherwydd fod Iesu wedi dychwelyd. A dyma, wrth gwrs, sydd ni hefyd yn gallu fod yn gwbl hyderus fod pethau'n mynd i droi allan yn iawn yn y diwedd. Achos mae Crist wedi gorchfygu'r byd. Gafodd y disgyblion profiad o hynny. Dyma i gorthrynder nhw, a'i gofid nhw yn troi yn lawenydd ar y trydydd dydd. Mae hynny jyst yn gadael un agwedd ola. Gydwch ni edrych ar y peth nawr, falle o'n profiad ni. Wedys i ar y dechrau, mae yna chydig o amwysedd fan hyn. Ydy Iesu'n siarad am dychwelyd ar y trydydd dydd, neu dydd Pentecost, neu ar ddiwedd amser, a wrth gwrs ar ateb yw, mae'r tri yn wir. Ond i ni'n byw ar ôl y trydydd dydd, ni'n byw ar ôl Pentecost, a felly yn ein profiad ni, yr aros sy'n mwyaf real neu mwyaf perthnasol i ni, yw yr disgwyl am ail ddyfodiad Crist. Drychwch ar adnodau 25 ymlaen. Rwyf wedi dweud y pethau hyn wrthych ar ddamhegion. Mae amser yn dod pan na fyddaf yn siarad wrthych ar ddamhegion ddim mwy, ond yn llefaru wrthych yn gwbl eglur am y tad. Yn y dydd hwnnw byddwch yn gofyn yn fy enw i. Nid rwyf yn dweud wrthych byddaf yn gweddio ar y tad dros y chwi oherwydd mae'r tad ei hun yn eich caru chwi. A mi chwi fy ngharu i a chredu fy mod i wedi dod oddi wrth Dduw. Deithim oddi wrth y tad, ac yr rwyf wedi dod i'r byd, bellach yr rwyf yn gadael y byd eto ac yn mynd at y tad. Mae Iesu wedi dychwelyd at y tad. Mae wedi cael ei ddyrchafu i'r nefoedd. Mae e nawr yn y nefoedd, yn eirio dros i bobl. Ond nid dyna yw ddiwedd y stori efo. Oherwydd mae Iesu'n gweud fod e'n mynd i ddod yn ôl. Yn union fel nath ddod nôl i'r disgyblion ar y trydydd dydd, ac yn union fel nath ddod i aros gyda y disgyblion trwy ei ysbryd, i ni'n gallu fod yn sicr fod yr hyn mae di addo yn mynd i gael ei wireddu, sef y fydd e'n dychwelyd rhyw ddydd, dydd y farn, diwedd amser. Ac tra'n bod ni yn y byd, tra'n bod ni'n disgwyl amdano fe, i ni'n mynd i gael gorthrymder. Ond sdim angen anobeithio oherwydd mae Crist wedi gorchfygu'r byd, ac un dydd fe fydd yn dychwelyd. Yn ei lythyr at yr Rufeiniaid, pennod 8, mae'r apostol Paul yn ysgrifennu'r geiriau hyn, adnod 22.
oherwydd fe wyddom fod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond na ni, sydd â blaenffrwydd yr ysbryd gennym, rydym ninnau yn ochneidio yn ein hunain, wrth ddisgwyl ein mabwysad yn blant Duw, sef ryddhad ein corff o geithiwed. Mae Paul fyna'n dweud fod yr greadigaeth mewn gwewyr, fel gwewyr graig wrth esgor, ac i ni fel pobl o'r arglwydd, i ni'n ochneidio wrth ddisgwyl. Beth yw'r boen yma? Poen esgor. Beth yw'r hyn sy'n gwneud i ni ochneidio fel hyn? Wel, wrth gwrs, casineb y byd ac canlyniadau pechod a'r cwymp yn y byd. Ond mae Paul yn sôn fan hyn yn dydi am yr holl bethau hynny sydd yn anghywir, y ryfel a newid a poen a gorthrwm a trychinebau naturiol a pandemics ag salwch corfforol a meddyliol. Mae'n sôn fan hyn am gamdrin ac anghyfiawnder a gallwn ni ychwanegu at y restr yna. Fi'n siŵr gallwch chi ychwanegu llawer o bethau at y restr yna. Mae'r pethau yma yn siŵr o ddod. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn cynnig tangnefedd i'w bobl yn eu canol nhw, i gyd. Mae eisiau i ni nawr i godi ein calon ni. Dwi ddim wedi'n gadael ni, dwi ddim wedi methu. Na, y gwrthwyneb, mae e yn fyw yn nawr a mae e yn fuddugoliaethus. I ni'n disgwyl ac yn ochneidio am y dydd yna pan fydd e yn dychwelyd a fydd e'n cymryd ei bobl i fod gyda fe am byth. Os dim ots be sy'n digwydd. A pa mor wael mae'ch sefyllfa yn mynd. Os ych chi'n Gristion, os ych chi yn un o bobl yr arglwydd, o chi'n gallu bod yn dawel eich meddwl, yn gwybod un dydd fe gewch chi weld Iesu, wyneb yn wyneb, a bod yn debyg iddo fe. A ma'ch bywyd chi, eich bywyd tragwyddo chi yn ddiogel yn ei ddwylo cadarn e. Diolch iddo. Amen. Amen. Wel, gadewch i ni ganu emyn arall gyda'n gilydd. Thank you.
diolch am eich cwmni chi eto. Gadewch i ni weddio wrth i ni orffen. Dad, ni'n diolch i ti am y cysur sydd yn y geiriau hyn i ni. A'n diolch fod yr cysur yna'n cael ei gynnig i bob un sy'n credu. Arglwydd, ni'n gofyn nawr wneud i adeiladu dy bobl yn ein ffydd ni. Ac arglwydd, ni'n gofyn arna ti i ddangos unwaith eto i unrhyw un sydd ddim eto'n credu. Mae'r unig ffordd i fod yn saff, yr unig ffordd i brofi heddwch yn y byd yma yw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dad, derbyn yn mawl a'n diolch ni gyd yn nawr. Helpa ni i gredu'r pethau hyn a helpa ni i fyw yn oleuni y pethau hyn. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.